Асқы саймандығы интіркі паза алының шұштан жызы Олег Бабаев бес баланың пабызы болшы. Олған арын тұрыстығы өскіріп алыр үшін аға көп күз салырға келсіші. Алды тоғыз шоғыл. Сөбірі пазы кішіктің сағар мал арызында өскен кізі. Сағамда әнік қой тұтып айғызшы. Қалған жышалар дып алдағы шетір қазны қолы зені тұзыланып, ал қойнен теледерінің айғасы қанар. Олег Бабаев оларны көріп, үдік бүл шасқыды кірсен фермер қонен түстіп, нектар санын хозырға шаратқан. Ол республикадағы Алхоне министерствасының программызына кіріп, 1 миллион 500 мүн грант ақшысына тұрысқан. Хозы аны көңінінің аға 250 мүн салковай ар тарлық тартшын машина аларға берілген. Ол ақшы үдік тұраны тұқтер тоғысырға көрілші. Ол полызығынан тұзаланып, фермер Алхонен теледергі инкерік немелер алып алған. Помощь бергендер мал амал хостым, техника алдым. Техника керекті болшы, өтнемі доғынығы, қарайдаттығы, сейтсі болуға бірай керек болшы, нағы техника. Программа кірір алынды фермер Олег Бабаевтың 30 бас әнек болған, үдік қой бар. Отоғынырға керек тілшеткен әкі техниканы позы ақшы шынып алып алған. Амды қазыны болы зипастыры мал санын көптілдіріп, үскірерге оңдай бол барды. Антына кірсен қойнен жөстен кізі тың шөпсінші. Амды испайна аның андар алғытып одырыр, оңдай тұзынды табыл барды. Гран, ұтықшысы мал болу керек, малар болу керек, енеме. Қасы дақшы бұл керек 10% бұзақшызы. Шобы алзың 10% сені түлі керексің ғранттың үшін. 10% бұл сізе бұл керек. Оның мен құтыр бар, аны үшін тұрзым оғат бұл сізе құтыр барды. Мен қыры сейт үшем, оту тұтқым, костер тұтқым, бұғыдай, сұлу тұтшыңызым, бұл жыл бұғыдай тұтқым сықпады. Программа хостры Алхонин түстен кізе 2017 жылды 1-9-ші аларға керек. Аны сондағы жылды хозы пазуқ бір кізі шалерғы. Иде ол 5 жыл кресен фермер Хонин теледіп мал санын үскірір. Олег Бабаев пасан шақсы керекке алдағы пасқа шұтақ жылан тартыларына ізіміз бар.